Kom, lu kagak aneh? Nih warung buka jam segini. Udah hampir jam 2 loh. Iya juga, Be. Gua tadi lewat sini sore. Warungnya tutup rapat. Tapi sekarang malah nyala lampunya. Abangnya kemana dah? Biasanya Bang Udin kalau buka suka ngoceh mulu. Ini kagak kelihatan batang hidungnya. Be, dari tadi gua perhatiin kopi kita nggak habis-habis loh. Asapnya juga nggak nguap-nguap. Hah, iya ya. Dari tadi gelasnya hangat mulu. Beh, kita minum kopi apaan sih sebenarnya? Udahlah, paling lampu rusak, Kom. Jangan mikir aneh-aneh. Be, itu siapa di dalam? Kok kayak ada yang jalan? Be, itu siapa di dalam, Be? Kok kayak ada yang jalan? Bang Udin, beneran elu, Bang? Astagfirullah, Be. Itu bukan Bang Udin. Allah Akbar, matanya merah, Kom. Be, lari. Itu Kopi bukan kita orang. enakan, Be. Kom, cepet, jangan nengok ke belakang. Be, lu lihat nggak barusan? Bayangannya masih berdiri di dalam, Be. Iya, tapi yang bikin gue merinding, warung itu udah tutup dari 3 bulan lalu, Kom.